ʻOku ou feʻiloaki fiefia ki he tokotaha kotoa pē ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatauange pē ʻoku ke maʻu ha taimi lelei ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻoku ke meʻa mai mei ai ʻi he houa ko eni, ki he fakalotolahi mei he folofola ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga ko e uike mahuʻinga ʻoku tau fononga atu ai ʻi heʻetau polokalama lotu pea mo e ʻaukai ko ia ʻo e taʻu 2022. Pea ʻoku ou fakatauange pē ʻoku tokamālie e meʻa kotoa pē mei ʻapi na, pe ko fē pē ha feituʻu ʻoku ke meʻa mai mei ai. Fakatauange pē naʻa ke maʻu ha taimi lelei ʻi he uike kuo ʻosi, ʻi heʻetau uike lotu, tau kei pukepuke pē laumālie tatau, tau hoko mai ki he uike ni, ki he uike kamata ko ia ʻetau polokalama lotu pea mo e ʻaukai ʻi he ʻaho ʻe 21. Pea fakatauange pē ke tau kei pukepuke laumālie tatau pē mei he uike kuo ʻosi ʻi heʻetau fononga atu ko ia ʻi he uike ko eni pea mo e ngaahi uike ʻoku hanga mai mei muʻa. Te u fai pē kiʻi poupou nounou, fakalotolahi nounou pē, mahalo pē nai ha miniti ʻe 5 pē mei he folofola ʻa e ʻOtua, ke hoko ko e tokoni mo e tāpuaki kiate kitautolu ʻi he uike ko eni, he kamata ko ia ʻetau polokalama lotu pea mo e ʻaukai. Kole pē tokoni ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu ʻi he uike ko eni, pea mo e feilaulau ʻoku tau fai, ko e ʻuhinga pē ko e ngāue ʻa e ʻEiki. Tohi ko ia Filipai vahe 4 pea ko e veesi ko ia hono 6 mo e veesi ko hono 7. Te u ʻomi ko e fakalotolahi kiate kitautolu ʻi he houa ko eni. Te u lau atu ia ʻi he paaki ko ia ʻa Taulua, ʻoku pehē hono fakalea: ʻOua te mou loto moʻua ki ha meʻa. Hūfia hoʻomou meʻa kotoa pē, fai loto hounga mo loto fakafetaʻi ʻi hoʻomou ngaahi kole ki he ʻOtua. Kuo mou kau he kakai ʻa Kalaisi Sīsū, pea tāpuakiʻi kimoutolu ʻaki ʻa e nonga. Ko e nonga ia ʻoku ʻikai ha taha te ne lava ʻo tatae. Pea ʻe tokamaʻu ʻa e nonga ko ia ʻi homou ʻatamai mo hoʻomou loto. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ko e folofola ko eni ʻoku ou fakaʻamu pē ke tō mai ko e poupou pē pea mo e fakalotolahi kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he kamataʻanga ko ia ʻetau lotu pea mo e ʻaukai ʻaho 21. Kapau te ke toki maʻu ha faingamālie ke ke lau e folofola ko eni mei he vahe 4, pea ko e veesi hono ʻuluaki ki he veesi hono 9. Ko e taha e ngaahi akonaki mo e fakalotolahi ʻa Paula ki hono kaungā fononga ki he ʻEiki, ʻa e mahuʻinga ke tau kei pukepuke ʻa e loto toʻa ʻi heʻetau muimui ko ia ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻomi ia ko e fakalotolahi kiate kitautolu. Pea hangē ko e kaveinga tāpuaki kuo fokotuʻu mo kitautolu, fāmili Makatoliki ʻi he taʻu ko eni, ʻa e mahuʻinga ko ia moʻui lotu. ʻOku ou tui ko e kaveinga ʻoku ne hanga ʻo toe fakamanatu kiate kitautolu ʻa e mānava ko ia Kalisitiane, meʻakai ko ia Kalisitiane, ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ke tau moʻui lotu. Pea ʻoku ou tui ko e kaveinga tāpuaki, kapau te ke nofo fakakaukauloto ki ai, kapau te ke nofo toe fakakaukau ki ai, mahuʻinga kiate koe pea mo au, Makatoliki, ke tau moʻui lotu ʻi he kuonga fakaʻosi ʻoku tau moʻui ai. Talamai ʻe Paula ʻi he konga ʻuluaki ko ia, veesi ko ia hono 6, pehē hono fakalea: ʻOua te mou loto moʻua ki ha meʻa. Hūfia hoʻomou meʻa kotoa pē. ʻI he paaki ko ia Uēsi faka-Tonga, ʻoku ne pehē mai kiate kitautolu, ʻoua naʻa tokanga mamahi ki ha meʻa ʻe taha, ka ke fakahā atu hoʻomou holi ʻi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua ʻi he lotu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ne hanga ʻe Paula ʻo ʻomi e moʻoni ko eni kiate kitautolu, ʻa e mahuʻinga kiate kitautolu ke ʻoua naʻa puputuʻu ʻetau fakakaukau, ʻoua naʻa loto moʻua pe ʻoua naʻa tokanga mamahi hotau loto ki he meʻa ʻoku tau kole ki he ʻOtua. ʻĒmeni. ʻI he taimi lahi ʻoku ou tui ʻi he moʻui ko ia Kalisitiane ʻoku kamata ke tau loto moʻua, ke tau maʻu, ke moʻumoʻua hotau ʻatamai he taimi ʻoku tau kole ha meʻa ki he ʻOtua. Mahalo pē taimi lahi ʻoku tau fifili pe ʻe tali lotu nai ʻOtua pe ʻikai. Ka ʻoku fakamanatu mai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi he konga ʻuluaki ko ia veesi hono 6, ʻa e mahuʻinga ke ʻoua naʻa tau tokanga mamahi, ʻoua naʻa moʻua hotau loto, ka tau ʻohake e meʻa kotoa pē, ka tau hūfia e meʻa kotoa pē ʻi he lotu ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou tui ko e hā e ngaahi fiemaʻu ʻoku ʻi ho loto, fakafoʻituitui, pe ko e hā e ngaahi fiemaʻu ʻi he siasi, ʻi he fonua, ʻi he fāmili, ʻoku fakamanatu mai ʻe Paula kiate kitautolu, tekaki ki he ʻOtua, hūfia ki he ʻOtua ʻi he lotu. Pea hangē ko ʻeku lave ʻanenai ki he kaveinga kuo fokotuʻu mai kitautolu fāmili ʻi he taʻu ko eni. Ka ai ha meʻa ʻoku totonu ke tau fekumi ai ki he ʻOtua, ʻoku mahuʻinga ke tau fekumi kiate ia he moʻui lotu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku hanga ʻe Paula ʻo ʻomi ʻa e moʻoni ke ne hanga ʻo fakalotolahiʻi kitautolu ʻi he houa ko eni, ʻe kāinga. Tau moʻui ʻi he kuonga fakaʻosi, hake mai e ngaahi meʻa kehekehe. ʻI he taʻu ʻe ua kuo hili, ʻo aʻu pē ki he taʻu ko eni ʻoku tau kei feʻao pea mo e mahaki fakaʻauha ko ia ʻo e Covid 19. Pea ʻoku ou tui ko e Kalisitiane tokolahi kuo kamata ke puputuʻu, kamata ke lelea hotau loto, kamata ke moʻua ʻetau fakakaukau. Ko e hā nai ha meʻa te tau fai, ko e hā, ʻe anga fēfē nai ha meʻa ke tau overcome pe ke tau, ʻe malava ke tau ikunaʻi ai ʻa e mahaki fakaʻauha ʻoku tau moʻua ai. Pea ʻikai ngata ai ka ko e kau ki ai mo e ngaahi fakatamaki fakaenatula. Kamata ke ne hanga ʻo ueʻi ʻa e moʻui ʻa e Kalisitiane. Ka ʻoku hanga ʻe Paula ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu ʻi he houa ko eni e mahuʻinga ke ʻoua naʻa tokamamahi hotau loto, ʻoua naʻa loto moʻua ki ai ʻetau fakakaukau mo hotau ʻatamai. Ka tau tekaki ia ki he ʻOtua he lotu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻe fāmili ʻi he houa ko eni ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakalotolahiʻi kitautolu. Ka ai ha meʻa totonu ke tau fai he kuonga fakaʻosi ko eni, meʻa ʻoku ke fou atu ai, ʻoku mahuʻinga ke tau tekaki ki he ʻOtua ʻi he lotu. ʻĒmeni. Pea hoko hifo e veesi ko ia hono ono ʻoku ne tala mai kiate kitautolu. Pehē ʻe Paula, fai loto hounga mo loto fakafetaʻi hoʻomou ngaahi kole ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ngata pē, tala mai ʻe Paula kiate kitautolu e mahuʻinga ke tau tekaki ki he ʻOtua ʻi he lotu. ʻE, hoʻo ngaahi fiemaʻu, ko ʻeku fiemaʻu fakafāmili, ʻi he fonua, ʻi he siasi, ʻave ki he ʻOtua he lotu. Ko hono ua, tala mai ʻe Paula kiate kitautolu, ʻoku mahuʻinga ke tau fai ia ʻi he loto hounga ia mo e loto fakafetaʻi. Taimi ko ia ʻuluaki Tesalonaika pea ko e vahe ko hono 5, veesi hono 18, tala mai he folofola, ke tau fakamālō ki he ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Fakamālō he meʻa kotoa pē. Pea ko e konga fakaʻosi ʻoku ne tala mai, ko e finangalo ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau fakamālō he meʻa kotoa pē ko e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Fakamālō ki he ʻOtua ko e ʻuhinga ko e fale ʻoku ke nofo ai. Fakamālō ki he ʻOtua ko e ʻuhinga ko e meʻalele ʻoku ke maʻu. Fakamālō ki he ʻOtua ko e paʻanga, ko e ngāue. Fakamālō ki he ʻOtua ko ho fāmili, ko e siasi ʻoku ke kau ki ai. Ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua kiate kitautolu ke tau fakamālō ia. Mahalo ko e taimi lahi ʻetau muimui ki he ʻEiki ʻoku tau kole ha meʻa ki he ʻOtua, pea ko e taimi pē ʻoku tali lotu ai e ʻOtua, pea ne fakaai kiate kitautolu, lava fai hotau lotu, pea kamata ke tau fakasītuʻaʻi e ʻOtua. Ka ʻoku fakamanatu mai ʻe Paula kiate kitautolu e mahuʻinga ke tau fakahoungaʻi pea ke tau fakafetaʻi ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. ʻĒmeni. Mahuʻinga kiate koe pea mo au, ko e pole mo e fakalotolahi kiate kitautolu. Tau fakafetaʻia maʻu pē ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē ko e finangalo ʻo e ʻOtua kiate kitautolu. Veesi hono 7, te u fakaʻosi ʻaki kiate kitautolu ʻi he houa ko eni. Kuo mou kau ʻi he kakai ʻa Kalaisi Sīsū, pea ʻe tāpuekina ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e nonga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tala mai ʻe Paula kiate kitautolu, kuo tau kau ki he fāmili lahi ʻo e ʻOtua. Kuo tau kau ʻi he kakai, pe ko e fāmili ʻo Kalaisi Sīsū. ʻIkai ngata ai, ʻoku ne tala mai, te ne tāpuakiʻi ʻa kitautolu ʻa ʻene nonga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakatokangaʻi ange ʻe fāmili, mo e kaungā fanongo, ʻoku ke meʻa mai he houa ko eni. ʻA e fuʻu tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻoku ne fakakoloa kitautolu. Tala mai, ko e taimi pē ʻoku tau kau ai ki he fāmili ʻa e ʻOtua, ko e taimi ʻoku tau kau ai ki hono kakai, ʻoku ne tāpuakiʻi ʻa kitautolu e nonga ʻa e ʻOtua. Ka ha meʻa ʻoku fifili ho loto, ka ha meʻa ʻoku ʻi ho loto ʻoku ke kei veiveiua, ʻoku ʻikai ke ke maʻu ha fiemālie. Tala mai ʻe Paula kiate kitautolu, ko hoʻo kau ki he fāmili ʻa e ʻOtua, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina koe ʻe he nonga fakaʻotua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻikai ngata ai, ko hono konga fakaʻosi ko e veesi hono 7 pea hono fakalea. Pea ʻe toka maʻu ʻa e nonga ko ia ʻi homou ʻatamai pea mo homou loto. ʻĒmeni. Talamai ʻe Paula ko e nonga ko ia ʻo e ʻOtua te ne hanga ʻo fakatuʻu maʻu pe te ne hanga ʻo ngaohi ke toka maʻu ia ʻi hotau loto mo hotau ʻatamai. Ko e taimi ko ia ʻoku, ko e fakakaukau ko ē ʻoku ʻomi ʻe Paula heni kiate kitautolu, ko e taimi ko ē ʻoku tau kole ai ki he ʻOtua, ʻoku mahuʻinga ke tau maʻu ʻa e loto nonga ʻi he ʻEiki, ʻi he ʻiloʻilo pau te ne tali e lotu kiate kitautolu ʻi heʻene founga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e tui ʻoku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau haʻu ʻo kole ki he ʻEiki, tau haʻu ʻo lotu ki he ʻEiki, ka ʻoku tau kei fifili pe ʻoku tau kei moʻutāfuʻua pe ko e hā, pe ʻe anga fēfē nai e tali lotu ʻa e ʻEiki kiate kitautolu. Ka ʻoku fakamanatu mai ʻe Paula kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ke tau kei maʻu pukepuke ʻa e nonga pea mo e fiemālie he ʻOtua. He tali lotu he ʻOtua kiate kitautolu ʻi heʻene founga pē ʻaʻana. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ko e pole pea mo e fakalotolahi pē mei he folofola ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Hangē ko e kaveinga mahuʻinga kiate kitautolu he taʻu ko eni, ʻe mahuʻinga ke tau moʻui lotu. Fē pē ha feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ʻoku ou poleʻi koe, pea ʻoku ou fakalotolahiʻi koe ke ke moʻui lotu. ʻI he 1 Tesalonaika vahe 5, ko e veesi ko eni 17, ʻoku ou tui ko e veesi nounou taha ia he folofola ʻoku ne pehē mai, lotu taʻetoku. Kapau te ke fakakaukau ki ai, ko e fakakaukau pea mo e moʻoni ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu, ko e ʻOtua ʻoku ʻi he feituʻu kotoa pē, omnipresent. Ko e ʻOtua ʻoku ʻi he feituʻu kotoa pē. Kapau ʻoku ke ʻi he ngāueʻanga, pe ʻoku ke ʻi ʻapi, pe ʻoku ke ʻi he akoʻanga, ko fē pē ha feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ʻoku mahuʻinga ke tau lotu. Ko e ʻOtua ia ʻoku ʻi he feituʻu kotoa pē. ʻOku ʻikai ke tau toki ō pē ki falelotu ʻo lotu ai, tau pehē ʻoku ʻi ai e ʻOtua, ʻikai. Pe ʻoku ke heka ʻi ho meʻalele, ʻoku mahuʻinga ke ke moʻui lotu. ʻIloʻi fakapapau, ko e ʻOtua ʻoku ʻi he feituʻu kotoa pē. Pea fakatauange mo e ʻOtua ke ne tāpuekina hotau loto ʻi he houa ko eni. Ko e pole pea mo e fakalotolahi pea mo e folofola ʻa e ʻOtua, ʻe mahuʻinga kiate kitautolu ke tau moʻui lotu. Pukepuke moʻui lotu. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ʻoua naʻa tokanga mamahi hotau loto ki ha meʻa. Hūfia, tekaki e meʻa kotoa pē ki he ʻOtua ʻi he moʻui lotu. Manatuʻi maʻu pē ke ke fakamālōʻia e ʻOtua, fakafetaʻia maʻu pē ʻOtua he meʻa kotoa pē. Ko hono finangalo ia kiate kitautolu. Pea ʻikai ngata ai, ke tau ʻiloʻilo pau ko ʻetau kau ki he fāmili lahi ʻo e ʻOtua, ʻoku ne ʻomai e nonga kiate kitautolu. ʻOku ne ʻomai e fiemālie kiate kitautolu. He taimi ʻoku tau lotu ai, ʻoku ʻi ai e nonga ʻiate kitautolu, he ʻiloʻilo pau ʻe tali lotu e ʻOtua kiate kitautolu ʻi heʻene founga pē ʻaʻana. Fakatauange mo e ʻOtua ke ne tāpuekina ho loto ʻi he houa ko eni. Pea fakatauange mo e ʻOtua ke ne tokoniʻi kitautolu ʻi he fonongaʻanga ʻoku tau fononga ai ʻi heʻetau polokalama lotu, pea mo e ʻaukai, te tau hokohoko atu ai ʻi he ngaahi uike ʻoku hanga mai. Pea ʻoku ou tui ko e pole pea mo e fakalotolahi kiate kitautolu ʻi he houa ko eni. Fakatauange mo e ʻOtua ke ne tāpuekina ho loto. ʻOtua mamafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, ʻoku mau fakamālō kiate koe ko e ʻuhinga ko e faingamālie kuo ke toe lea mai ho folofola. ʻE mahuʻinga kiate kimautolu ke mau tekaki e meʻa kotoa pē ʻi homau loto ʻi he moʻui lotu. Hūfia e meʻa kotoa pē ʻi he moʻui lotu. ʻOtua, ʻoku ke fakamanatu kiate kimautolu ʻa e mahuʻinga ke mau ʻiloʻilo pau ʻoku ke ʻi he feituʻu kotoa pē. Pea ko e pau ia kiate kimautolu, ko e Kalisitiane, ko e mānava ʻo e Kalisitiane, ko e meʻakai ʻa e Kalisitiane, ka ke mau lotu pē ʻOtua. Mau fakamālō kiate koe ʻOtua, ko e ʻuhinga ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau feinasiaki pea mau folofola. Tokoni mai ʻOtua pea tuku ke tau fononga fakataha pea mo koe, ko e ʻuhinga ko e laka mahuʻinga ʻoku fai ʻe ho kakai ʻi he uike ko eni, mo e ngaahi uike ʻoku hanga mai pē mei muʻa ʻe ʻOtua. Tuku ke mau tuʻu fakataha ʻi he lotu. Tuku ke mau tuʻu fakataha, hūfia homau siasi, homau ngaahi fāmili, homau fonua ki he ʻAfiona ʻi he lotu, ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe. Mau fakafoki atu e ngeia mo e langilangi meʻa kotoa pē, ke ʻi ai tokotaha pē ʻia Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.